Immer noch am Driften, Mann. Da geh ich rüber. Los, einsteigen! Ja, ich probiert. Bist du gerade gestorben? Nein. Aha. Hey, die Schuhe sind anders hässlich. Herzlich. Los, steig ein, du Bitch! Du musst von innen, vom inneren Kreis kommen, dran herlaufen. Ja, hör mal. Hey, 122 Sekunden habe ich jetzt getroffen. Ist das nicht geil? Komm, gib dir jetzt ein bisschen Mühe. Hallo. Oh. Oh Mann, ey. Darf ich mir vorstellen? Lady Gaga oder irgend so etwas, ich hab keine Ahnung. Was ist das, Mann? Oh shit. So, ja, das wäre unsere kleine Shopping-Tour gewesen, ja. Wo müssen wir durch? Keine Ahnung, Mann. Hab nicht zugelassen. Also, Warte, du kannst doch ah, Aufträge da. Also. How's the case settling in? Man, we gotta get a new place. Er hat jetzt deine oder meine? Ain't working at all. Meine. Spent too much Also? time in posh hotels? I can't Bei mir help it that the meine. rest of the world Einfach. Maybe we should get going. Ja. Oh Mann. Listen, how about you and me roll around the city and see what Steelport has to offer? You convinced me. Meet me at the park. I'll pick you up. Und vor allem geil ist, du weißt nie, was sie sagt, weil erstens sagt sie nur, also macht sie nur It's not broken yet. Und im Untertitel steht einfach knurrt. Knurrt, knurrt und nichts anderes. Ja, super, das kommst du gar nicht, das schnallst Nein, du gar kommst nicht. gar nicht mit über, was abgeht. Ja, ist gut, zum Glück habe ich nicht das gewählt, da sagt ja niemand irgendetwas. So, you like to break shit? Ja, der wohnt noch ein bisschen weiter weg. Ja? Woher gehen wir eigentlich? Keine Ahnung, zu irgendeinem Typ. Eh, nobody will notice. Okay. Los, geht aus dem Weg! Die Manzen sind unterwegs. I better not get injured from this. Hey, ich habe eine Laterne auf der Haube, hast du gesehen? Voll nicht. Watch the Er ist road. eine Laterne, Strassenlaterne, ist immer auf der Haube geblieben. Okay. Oh, natürlich. It's not broken yet. Wenn's mal. Liegt immer so viel Gesindel auf der Straße. Voll, ey. Ist fruchtbar. Fruchtbar, ey. Oh, Car shit. could use a little tuning. Let's find a rim jobs and get it cleaned Ja, up. und du so ein Räubertüchli immer. Was müssen wir machen? Ich weiss nicht, ich habe nicht zugelassen. Schau genau die Tete. Hey, lo, was? Was ist das da? Was für Titten? Der hat aussieht wie eine Audi TT. Ah. Hey, schau dir das an, hey, einer, der singt, Mann. Das habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Bist du? I'm talking about. Ich habe schnell eine Karre gefunden, Mann. Shawnee's taking Ich this kann thing einen again Funzel. pretty hard. I'm not exactly happy either. Komm mal I da her. know. Ah, hockst du schon drin? Nein, irgendwie schiessen da ein paar auf mich. She'll be Ja, hinten fine. bist I'll save her. du. Ja, steig ein. Ah, da. How long were you rolling with that anyway? Ja, sag aber was soll ich einsteigen? Auf die Hauben, oder was? Ah, ist nur in zwei Plätze. Pretty much the same. Ja. You just had a shittier haircut. Tritt aufs Gas, Baby! Ja, warte, ich muss aber. Bist du jetzt in See, oder? Oh Gott, Ja, nein, ich komm da wieder raus. Ui, ui, ui. Cool. Sehr schön. So, wo bist du? Ah, bist du auch runtergefallen? Ja, mit dem Jetski, Mann. Er trägt sogar Scheinwerfer ein. Sie zieht wenigstens immer den Hut ab, wenn sie ins Auto steigt. Nee. Los, steig ein! Wollen wir noch einen mitnehmen? Der andere, ja. Was ist denn das für einer da, der mit der Kapuze? Hey, Ah, der Autobesitzer, Mann. Was will der? Bäh. Yeah, volle Rücken. Rule everywhere. Boom. Zeugen müssen auch erledigt werden. Ist noch jemand zugeschaut? Ja, die Tenne war ganz viel. I'll bend you into a pretzel. Und du musst alle killen. So. They don't seem too friendly. So. Schlittenpartie. Boom. Just like old Wieso Steigt er jetzt aus, wenn ich. Wieso? Hä? Gotta watch for those. Ja, aber. Keep moving. Hey, schau mal, die blinkt sogar. Hey, hä? Anders krass. Gell? Oh nein, jetzt haben wir die Pneu verloren. Auch vier. Gut, ja. Hey, hey, da kommst du aber noch anders stabiler. Nicht schlecht. Und bremsen kann er auch noch recht gut. Ja, aber die Physik von Saints Row ist noch nie so gut gewesen. Mann, ist aber geil. Ah, scheiße, wenn es mega realistisch wäre, ne? Ja, gut, ja, das passt zum Game. Ja. Eben, ja. Er ist gerade über uns drüber. Sterbige Grusige. Hey, schau nach, Mann, was ist das für einer? That was fun. Schau, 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 da. Ja, Mann. Da doch. Der grusige Säckel da. Da, den ich weggeschossen habe, da doch. Auf wer schießt der Typ hinter mir eigentlich? Keine Ahnung, im was. Schießt der einfach ein bisschen, weil du am Schiessen Ich glaube schon. Ja, unser Auto ist Top-Zustand, hm? Ja, finde ich auch. Das ist geil. Oh. Die Tür geht einfach weiter. Ah, wir sind da, hä? Das ist Eyes on scharf the road. gewesen. Ja, wir sind schon da. Hallo? Ow. Nein, reparieren. Jetzt habe ich so schön geschrottet. Was schaut ihr euch? Geht weiter. Schnell. Was jetzt, dass ich tunen oder was? Ja, aber Das beste Auto ist ausgesucht, Mann. Car's got some more style. Now it's our turn. Head to Planet Saints. Narcissistic much? Ja, eh, pink. Ja, passend zu im Kleid, oder? Fick dich, du Wichser. Hey, was soll das? Grusige Sicht, danke schön. Schön gut. Wieso warten? Ah, gut. We need some driving. Er ist drinnen. As long as it's good. Die sind gerade beide Bullen überfahren, Mann. Das ist ein Auto, ey. Boah. Die Musik ist ja super. Hey, hörst du mich nicht? Meine singt. Hörst du das nicht? Ja, ich höre meine singen. Das ist so geil. So eine. Oh shit. Oh, das ist so geil. Da geh ich rüber, Mann. Oh. Come on, man. Get into it. Come on, come on. Yes, dann. Geil. Ah. Es fehlen ein paar Türen und so. Ja, die brauchst du nicht. Ja, alle zusammen. Alle zusammen sind weg. Aber irgendein anderer singt auch noch mit. Ist das meine? Der Typ hinten dran? Ja. Er ist voll dabei, Hallo, warum dreht die auf die Autobahn? Wenn wir auf sie geschossen haben. Aha. Geht voll über, Mann. Hey, haben wir doch. Ah, wieder Kleider kaufen. Dum. Scheint so, hä? Scheint so. Viel besser. Was? Andere Schuhe. Kommst raus, Mann, wirst grad beschossen, ey. Time to go. Wow, da kommt gerade so ein Auto zu fliegen. So Hey, ein fuck fetter Wichser. Angry. Very angry. Wow! Ja, ey, das wurde Auto geht über wegen dem. This guy means business. You just tossed a fucking car. You on steroids or something? That or something sounds right. Der kann schon. Hallo, der kann. Ich kill ihn, Mann, mit der Pistole, ey. Ha, jetzt haben wir verrutscht. Ich habe ihn verrutscht, Mann. Keine Ahnung. Schau, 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 schau. Nein! Wow, was ist das gewesen? Ich habe ihm gerade eine Handgranate in die Fresse reingestopft, Mann. Fahr in mein Pussy-Mobil. Ich meine, steige in mein Pussy-Mobil. Oh, Jetzt haben wir noch die Hecktüren auch noch verloren, Mann. Siehst du, Mann, der hat eine Katzengrind an, ey. Oh shit, Alter, ey. Well, he's dead. At least I hope. Aber das Auto ist noch anders stabil, hey. Ja? Eyes on the road. Das ist geil. Los, gehen auf die Seite. Family's in trouble? Oh. Das ist geil, der Michael Jackson-Typ. You can't hear it all. Oh, das ist jetzt das 3 Sterne. Ah, von den Gangs. Oh, endlich, ey. Ja, voll. Weiss Bullen, glaub ich, oder? Besonders. Voll, ja. Die hure Katze, ey. Oh shit. Ist das jetzt unsere Wohnung da, oder was? Ist das jetzt Mission, aufs Domizil zugreifen? Yep. Hure geil. Anders krass, ne? Anders. Ja, ich würde schon sagen, machen wir gerade eine Aufnahmepause, wenn wir da. Genau. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge von Let's Play Saints Row. The Third. Ciao! Ciao.